Bueno, estamos en La Molina probando el nuevo Blizzard Thunderbird de Radio 13 en 1.65 con un patín de 70. Un esquí que yo noto que me resulta comodísimo en la zona de patín. Es posible que sea por esta placa nueva de carbono que va muy bien y un amortiguador que tiene en la zona media. Y es un esquí que es cómodo desde el primer momento, lo sientes tuyo enseguida. Y bueno, entra facilísimo espátula, el patín es cómodo y tiene punch en cola, pero no es un esquí muy rígido de atrás, con lo cual es un esquí, entiendo, para un nivel avanzado, pero gente que está todavía en progresión hasta un nivel experto. Muy buen esquí, divertido, cómodo, incluso puede ser fácil y en nieve dura va perfecto, o sea que un esquí muy recomendable.